phela ngingeke nami ngifundele njalo ngeke ngayeke nami ngafundele njalo tuzane nasempopomeni amanzi ahlanzekile phela kuthiwa iso liwela umfula ugcwele engithi nami ngabona uthanda inhliziyweni ngagcwala ngawe ntokazi mamela sengena phakathi emanzini sobe sesingena phakathi emanzini ngikuthela ngamanzi emhlane nawe ngithela ngamanzi emhlane kuba ngathi sifundisana ukuhlamba ngigesa ngizandla njengengane sisanda kudlala ngibamba izandla sichobana izandla kuba ngathi sifundisana ukubala lalela ngiba sengigona njengane encane esanda kuzana ngibeke edwaleni ngikubuye emehlweni sicede indaba ngamehlo singashongo lutho ngathi ngiyakuza sophindela phezulu ngijima igazi nengithile ngase ngiyakuza sophindela phezulu ngijima igazi kufudumala umzeko nangithinte uyashisa mamela sobize lami igama ngikubiza ngegama lami ngithi hawu osazana ngikuthakathela ngesibongo sami wena mdokasi wena mdakasi ngathi sengiyakubona uma bethe uthando lami nolwakho silibe sekuxoxa ngamehlo kungekho yesiphazamisi kufakazi ibhubezi hlani phela nani osehlathi uzokuhleka ney'nkawu zithi nca ezilaba yathandana uthando lami nolwakho lo sekuvutha phela sobe sixhumana ngenkabi mina nawe ngokuxhumana ngenkabi sixhumana emkhathini phela wena nguluthi ingqondo ngathi ngiyakubona phela mina ngaluse ngensizwa soze ngiyishile intombazane nge-WhatsApp ngidlala inkotha ngimulimi lensizwa ngathi ngiyakubona ngikubuka siluthane ingqondo angithi manje uthando lusolela khona lapha sesiluthana khona bheka la ngathi sengiyakubona sosondela kumina nami ngisondela kuwena uvula isibaya sikababa Kajinhlekani bafethu isibaya sikababa ngingene ngesakhe phela mina insizwa ngalusa mina isinkomo eshesheleni uvasakunqaba ngithi sazi ngidlule phela mina ngahlaba mina soze ngakhula ukuthi isibona mina ngalusa ngivulele emakhaya ngikhipha iswazi ngilusa inkomo emvumele inkomo ngathi sengiyakubona ibisi lami igama oqhamagama othanda afanele mina ngikubuke emehlweni ngibona ubukhazikhazi bothanda ujulile ngasenhlizweni ubize lami igama futhi umali umzimba manje zithinta uyashisa empeleni libala kufaka imikhatho lokhu ngoba bathi indlela yothanda iyahlala bayeke bahle mahle lamantombazana uthi ujunge lokhu bekuvela lowa uthi usiya kulowa bekhweba lowa uthi uncuma nalo